Oke teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih tetap di lokasi di hutan sekitaran Mayang Mangurai, masih dalam rangka mencari burung. Sampai beberapa kali pindah tempat atau lokasinya sekitar 3 kali lokasi, belum dapat juga. Padahal sekarang sudah waktunya, sudah jam sekitar 13.30, setengah 2 siang. Jadi dari jalan raya sudah sekitar 8-10 kilo dari jalan besar, sementara motor kita di luar tuh, di jalan raya tuh. Jadi kita jalan kaki karena tadi kondisi jalannya nggak memungkinkan untuk pakai kendaraan roda 2 karena licin. Dan kita ini tadi sempat melihat rumah ini karena harinya sudah siang banget, jadi kita perlu istirahat dulu untuk mukbang. Kita tadi ada bawa sedikit makanan kita beli tadi, jadi kita mukbang dulu lah, ngisi ganja perut dulu lah. Jadi ikuti terus teman-teman kelanjutannya, dan jangan lupa di subscribe, di like, di share nya. Jadi ini ada dapat pondok orang ini, nggak pondok orang, kita istirahat, orangnya juga nggak ada. Oke. Ya, bagus ya sini, kabur bagus ya. Jadi lokasi kita ada di bawah pondoknya orang, di bawahnya kita nggak di dalam. Kita mau mukbang dulu, makan dulu lah, ngisi perut. Dengan menu seadanya. Makan dulu ya. Uh. Keren. Rapi ya. Kita tadi nasi bawa sangu, sementara ikan-ikannya kita beli. Segitunya banyak loh. Ikannya telur sama mie, sama sambal goreng tempe. Kalau 2 lagi. Siap. Mantap. Telurnya bagi-bagi. Bismillahirrahmanirrahim. Her.
Kita tadi jam berapa berangkatnya? Jam 8. Jam 8 lewat. Jam 8 lewat 4 5 jam setengah sudah jalanan. Belum dapat burungnya. Dari jalan besar sekitar 20 kiloan. Bang kilo lah. Yang satu belum lapar bang. Kena. Dia biar kena video. Kamu sekali selama cari burung di mana pernah dapat? Berata ya. Burung apa? Baca. Berapa? Berapa biji? 6 ekor kemarin. Berapa jual? Murah 100. 100? Terus berapa malam kamu tidurnya? Berapa malam? Berapa malam? Orang berapa tuh? 2. Orang 2 berarti lumayan 300 juta. Sugitnya itu kan malam, dapatnya sedikit lebih. Kalau hitung-hitungan kan rugi kan? Habis ya.
Sorry teman, tadi sempat ke stop karena HP lagi panas banget, mati sendiri. Ini saya makan, istirahat sebentar, ngerokok sebentar. Habis itu lanjut lagi kita jalan. Cuacanya nggak hujan, tadi sempat hujan. Banget. Mulai jam berapa ya? Jam 8, jam 9 berangkat. Jam 8. Sampai jam 5, jam setengah lebih. Beberapa lokasi pindah tadi dulu. Ada tuang aja lama-lama hilang. Nanti gini ya semuanya. Sini nanti tuh gini. Oke teman-teman, sekian dulu video kali ini, semoga videonya dapat menghibur teman-teman semua, dan jangan di skip teman, dan sekali lagi tolong di subscribe, di like, di share. Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.